Yiem naaiv Sou-Pien yiem wuov 1728 pin oc. Mbuo koi buatc nor mbuo zungv souv jiez sin. 11 yiemc nor gorngv, Yaac tov Giduc weic zuqc meih mbuo sienx ninh, yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Tov bun meih mbuo hnamv ninh yaac hnamv mienh hnangv yietc nzungh ziangh duqv wuov nor. 18. Hnangv naaic, meih mbuo ziouc maaih qaqv caux yietc zungv sienx ninh, sienx nyei mienh haih mengh baeqc Giduc hnamv mienh nyei hnyouv ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, yaac ndongc haaix ndo. Yie tov Zaangc Diex bun meih mbuo mengh baeqc Giduc hnamv meih mbuo ndongc haaix camv. Maiv gunv maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv nzengc. Hnangv naaic maaih dunh yunh nyei Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem buangv meih mbuo nyei hnyouv aqv. Laengz zingh Zaangc Diex nyei en longx haic. Ziux goux jienv yie mbuo yiem naaiv baamh gen hnoi-hnoi nyei ziangh hoc lengc jeiv nyei muangx Ziouv ziux goux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv. Ih ndorm yie mbuo duqv laengz zingh meih nyei en, za'gengh dorh ziux meih camv haic gunv yie mbuo lungh ndiev wuov buangh, buangh deix wuonh baengc camv haic daaih yie mbuo duqv wuov yietc hlaax nyeic mangc nyei dorngx maiv duqv wuov gapv zunv buatc hnangv naaiv nor, buatc jaax Ziouv meih. Laengz zingh Ziouv nyei en ih ndorm yie mbuo duqv laengz zingh Ziouv, bun yie mbuo Ziouv nyei jiu-baang yiem naaiv Dakv Guoqv duqv gapv zunv daaih juangc jienv baaix zaangc fu-sux meih aqv. Laengz zingh Ziouv camv haic, maiv daan yiem naaiv hnangv, yie mbuo duqv haiz taux yiem yietc norm dorngx duqv gapv zunv nor, yie mbuo gengh laengz zingh meih. Mv baac lengc jeiv nyei yie mbuo duqv baaux nzung fu-sux fongc horc bun meih. Liuz yie mbuo duqv haiz meih nyei waac, duqv doqc meih nyei waac yiem naaiv E^fe^so Ging-Sou da'3 zaang 17 mingh taux 19 yiemc. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih zanc hoqc mv douc Ging-Sou, bun yie mbuo haih hoqc duqv mengh baeqc, haih hiuv duqv Ziouv nyei zien leiz, hiuv duqv Ziouv nyei zien jauv, bun yie mbuo longc yiem yie mbuo seix zaangc bun yie mbuo hlo daaih, haih zuangv meih Ziouv Yesu Giduc camv jienv faaux. Yie qiemx zuqc gorngv nyei, tov Ziouv tengx yie gorngv nyei wuov deix mv zuqc bun yie waiv aux meih nyei waac. Kaux Singx Lingh zoux domh fin-saeng div zeiv dorh yie nyei mbietc, dorh yie nyei nzuih gorngv nyei maaih lamh longc nyei cuotv daaih, ceix fuqv njiec bun yietc zungv jiu-baang doic juangc jienv, yie mbuo zungv juangc jienv naaiv hoc, bun yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en weic norm ziangh hoc yie mbuo oix hoqc nyei Ging-Sou fungx bun Ziouv dorh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov yietc zungv jiu-baang doic. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov zorqv yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic, zorqv yie mbuo domh mienh, laengz zingh Ziouv nyei en. Mbuo gengh duqv camv norm leiz-baaix duqv buatc mbuo mienh doic nyei zien hnangv naaiv nor. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh, tengx jienv bun mbuo. Ziouv nyei waac gorngv ninh nyei m'zing buangv nzengc oc, mangc mbuo baamh gen. Hnangv nor za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en camv haic. Ndau mbuo yie hiuv duqv maaih haaix norm dorngx aengx maaih deix dauh siang daaih fai mv maaih, maaih dauh fun yiem maengc wuov dangh sin nau norm jiu-baang wuov, ninh norm jiu-baang oc, ih ndorm ninh daaih Ziouv gau, ninh nyei hnamv gaengh jiez sin ninh taux daaih, ninh gorngv ninh longc mv gaengh buatc jauv daaih, ninh mangc jienv wuov zorqv wuov ndau-beih fangx mangc jienv wuov điện thoại daaih oc, yiem i norm ziangh hoc ninh jiez gorn daaih nor, laengz zingh nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo duqv mingh wuov ganh jangx zoux gong duqv hnoi, hnoi ninh mbuo lorz qangx daaih naaiv daaih taux mbuo gapv jienv naaiv, wuov mbuo zaangc mbuo nyei Ziouv gorngv nzuonx waac haic go haic. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi nor, duqv haiz maaih zien. Nyei hnoi yie mbuo duqv mingh caangh laangh gong yiem Dakv Min, ndaangc nor duqv haiz taux, wuov fin-saeng gorngv mv gaengh hiuv duqv hitv deix Dangh da'nyeic laanh fai ninh mbuo duqv baeqc yietc mingh naaic taux wuov baan dongh zaux nor. Nor yie ganh nzuonx daaih mv baac yie daux gaux, daux gaux yie gorngv, mv haiz fienx mv baac wuov, yie mbuo qiemx zuqc nyanc singx hnaangx nor, yie mbuo zuqc gapv zunv aqv. Yie mbuo duqv lauh mv duqv gapv zunv. Nor, zaangc waac duqv daaih gorngv, yaac haih gapv zunv nor mbuo lorqc. Gorngv, hnangv daaih yie mbuo gapv aqv. Yie gorngv wuov, maaih haiz gorngv fin-saeng gorngv taux naaic taux yie mbuo bun mbuo gapv maiv maaih duqv nyei, gorngv baac bun aqv. Laengz zingh yie Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic mbuo Tengx yie mbuo, yie gorngv mbuo daaih duqv bieqc daaih gapv zunv daaih juangc jienv ceng taaih nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Nor mbuo leih jienv nyei duqv mangc taux, jangx mbuo duqv haiz taux jiu-baang nyei nduov gong-mienh, jiu-baang sieqv sic mienh oc, tengx mbuo doqc nduov Ging-Sou, yiem wuov E^fe^so Ging-Sou da'3 zaang yiem 17 yiemc mingh taux nduov 19 yiemc. Nor mbuo aengx juangc jienv nduov doqc wuov diqv gorn wuov yiemc wuov, yiem 18 wuov yiemc oc, mbuo mangc gaax. 18 yiemc Ging-Sou ninh gorngv, hnangv nor longc mbuo oc, nduov, ndongc haaix longc ndongc haaix nyei nduov longc jienv mbuo taux Ziouv nyei waac oc. Yiem naaiv 18 naaiv yiemc aac, ninh gorngv, hnangv naaic meih mbuo ziouc maaih qaqv caux yietc zungv sienx nyei mienh haih mengh baeqc Giduc hnamv mienh nyei hnyouv, ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, ndongc haaix ndo. O, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh gorngv duqv, gorngv mbuo dorh daaih, nduov, zaamx mangc, dorh daaih zaah mangc longx nyei nor za'gengh, nduov, gorngv mbuox mbuo, nduov, longx haic oc. Ih ndorm mbuo oix juangc jienv hoqc taux yiem naaiv norm hoc-dauh se, nduov, oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh oix zuqc tengx laanh. Naaiv nor yie fiuv maengx gorngv, oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh oc. Naaiv nor mbuo duqv buatc taux yiem naaiv Ging-Sou, mbuo duqv doqc taux yiem naaiv E^fe^so Ging-Sou naaiv, nduov, gorngv taux hnamv nyei jauv oc. Baulo duqv daux gaux, daux gaux tengx wuov E^fe^so jiu-baang daux gaux, bun ninh mbuo nduov haih hnamv nyei jauv oc. Haih hnamv nyei jauv naaic, nduov, ndongc haaix ndo, ndongc haaix hnamv camv oc. Nduov gorngv taux gorngv hnamv joux waac naaiv hec duqv gorngv oc. Hec duqv gorngv yaac haiz hnangv jaax mv haih nduov ziqc zuiz mienh muoz-doic nor. Mv baac yie dorh daaih nduov corngh liuz, dorh daaih hnamv liuz nor, ei yie ganh mangc nor se mv hungh hec, mv hungh hec deix bun yie, mv hungh hec deix bun yie. Zuqc mbuo haiz hnangv jaax hec nor mv baac mbuo bieqc hnyouv nyei fai oc? Se gorngv mbuo bieqc hnyouv nyei nor za'gengh longx haic aqv. Gorngv mbuo mv gaengh duqv bieqc hnyouv nor, mbuo yaac zuqc longx-longx nyei zaah daaih mangc gaax. Mbuo hnangv buatc taux Yaagorpc gorngv nor, ninh gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo mv ei jienv zoux nor, mv lamh longc. Naaiv nor mbuo buatc taux naaic, gorngv taux hnamv nyei jauv, gorngv taux tengx nyei jauv oc, se gorngv mbuo nduov mv maaih, mv dorh daaih ei jienv zoux nor, nduov Yaagorpc yaac gorngv naaic, nduov mv maaih lamh longc. Hnangv nor nor mbuo dorh daaih, yie gorngv dorh daaih corc dorh daaih nor mangc nor, nduov jienv nyei oc, jienv haic, bun mbuo nduov duqv buatc taux nduov hnamv mienh mv joux waac. Hnamv mienh nyei waac, hnamv mienh nyei jauv naaic se mbuo buatc taux Baulo fih hnangv nyei oc, duqv fiev jienv yiem nduov Lomaa Sou oc, ninh gorngv taux gorngv mv maaih haaix nyungc zeqv qiemx zuqc, qiemx duqv oc. Kungx maaih nyungc zeqv qiemx duqv se hnamv mienh wuov nyungc zeqv qiemx jienv. O, hnangv nor mbuo gengh dorh daaih corc daaih nor mangc liuz nor gengh nduov jienv haic oc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv hnamv nyei jauv naaic, nduov Baulo duqv daux gaux daaih taux jangx mbuo mangc taux wuov yiemc Ging-Sou wuov, yaac ndo oc, yaac jangv yaac hlang. Hnangv naaic mbuo za'gengh haih buatc taux hnangv nor. Laengz zingh oc, ndorm mbuo oix juangc jienv hoqc taux naaic, naaiv mbuo mv gaengh duqv nduov, yie mv gaengh duqv nduov gorngv jiex taux dongh naaiv norm dorngx. Ih ndorm yie oix caux jienv mbuo jiez gorn nyei naaiv nduov hoqc oc. Da'yietv, oix zuqc hnangv haaix nor hnamv oc. Hnangv nor mbuo mangc gaax zuqc hnangv haaix nor hnamv. Hnamv se Ziouv Yesu ganh njaaux mbuo. Hnangv nor mbuo duqv buatc taux hnamv nyei jauv se Ziouv Yesu njaaux mbuo. Yiem wuov Maako Sou oc, 12 zaang, yiem 31 yiemc. Naaiv benx da'nyeic wuov diuh lingc oc. Ziouv Yesu nduov njaaux daaih mbuox mbuo oc, 10 diuh lingc. Ziouv Yesu dorh daaih zunv zunv yiem naaiv siang-ngaengc waac aeqv, da'yietv diuh aeqv, hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic diuh aeqv, hnamv mienh. Hnamv mienh naaic ninh gorngv oix zuqc hnangv hnamv ganh nor. Hnangv nor mbuo buatc taux wuov hnamv nyei jauv naaiv za'gengh taux jienv haic taux bun mbuo oc, mv baac longx haic bun taux mbuo. Mbuo buatc taux yiem naaiv deic-bung lungh ndiev nyei wuov, mv gunv haaix fingx mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih mienh nyei maengc, maaih mienh nyei hnyouv naaic, ninh mbuo hnamv nyei jauv naaic za'gengh wuov longx haic, ninh mbuo zoux cuotv daaih oc. Ninh mbuo haih fungx nyungc-nyungc nyei lorz haaix bun mienh tengx mienh lorz haaix oc, weic zuqc ninh mbuo hnamv daaih aeqv, ninh mbuo haih tengx mienh. Hnangv nor mbuo wuov duqv haiz liuz, mbuo haiz liuz mbuo wuov seix dorh daaih hnamv, aengx seix dorh daaih corc mangc gaax yiem ih jaax naaiv norm lungh ndiev, wuov buangh nyei kouv naanc, mbuo mangc gaax mbuo daaih wuov dorh mv deix Ging-Sou daaih, dorh daaih longc, dorh daaih corng daaih yiem mbuo nyei maengc. Mangc gaax mbuo haih maaih deix baav haaix nyungc wuov haih tengx duqv mienh muoz nyei fai mv haih oc. Se gorngv mv maaih nor mbuo, hnangv nor, mv maaih nor mbuo maaih qiex. Se gorngv mbuo mv maaih yietc zungv nyungc-nyungc dongh mbuo yiem sin zaangc m'zing mangc longc cuotv ging bun mienh longc nyei mv maaih mv baac mbuo maaih qiex. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic, Tin-Hungh bun mbuo maaih nzoih nzengc, maaih m'zing, maaih mba'zorng, maaih buoz, maaih zaux. Hnangv nor naaic mbuo duqv maaih nzoih. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix cuotv seix daaih, wuov buangh zuqc mv maaih zaux, mv maaih zaux, maaih deix maaih m'zing mv baac wuov mangc mv buatc jauv, maaih deix maaih m'normh mv baac muangx mv haiz. Laengz zingh mbuo naaiv maaih camv nyei oc, maaih camv nyei, bun mbuo wuov duqv gorngv taux mbuo nyei maengc naaiv duqv longx nyei. Yiem mbuo naaiv norm jiu-baang se duqv wuov buangh zuqc dauh mbuo nyei doic, mbuo nyei youz, wuov Fu'cing oc, ninh maaih nzoih sin zaangc buoz-zaux nzoih, mv baac hnangv nyei maaih m'normh, mv baac waaic deix. Aeqv, ninh nyei m'normh muangx mv haiz hnangv. Aeqv, mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei, mbuo norm dorngx jiu-baang se duqv buangh hnangv nor. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv beu jienv mbuo, ziux goux jienv mbuo yiem naaiv. Wuov, mbuo mv zuqc buangh zuqc hnangv yiem ganh norm dorngx. Mbuo buangh zuqc dongh mv deix domh baengc zingh nyei, wuonh baengc yaac fih hnangv nyei. Naaiv norm ziangh hoc se maiv taux mbuo naaiv, mbuo mv hiuv duqv jiex mingh naaic, mbuo mv hiuv duqv. Mv baac mbuo laengz zingh oc, haaix zanc mv taux nyei ziangh hoc Ziouv beu jienv mbuo maaih waac, mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo buangh nor, mbuo oix zuqc hnangv nor, oix zuqc ei jienv Ging-Sou, ei jienv hungh jaa nyei jauv. Ndau wuov mbuox mbuo, Ging-Sou nyei jauv naaic, yaac ndau wuov heuc mbuo zuqc ei jienv zoux. Dongh wuov buangh zuqc hnangv nzunc nyei baengc lo haaix naaic nor, ninh mbuo dorh wuov ndau wuov Cuotv I^yipv Sou wuov oc, zinh ndaangc ndau wuov I^saa^laa^en Mienh nyei dorn-la'gauv gauh maiv zuqc daix. Weic liuz ninh mbuo zorqv wuov nziaamv nzaatv jienv gaengh gu'nguaaic ga'hlen i bung liuz aeqv, heuc ninh mbuo nyei biauv mv dungx cuotv. Liuz aeqv, ninh mbuo gengh cuotv liuz aeqv, ninh mbuo nyei dorn-la'gauv ninh mbuo mv zuqc daic. Liuz ga'nyiec wuov deix mienh mv muangx waac, wuov deix mienh oix zuqc fin-mienh daix nzengc ninh mbuo dorn-la'gauv. Hnangv naaic dongh mv zuqc naaiv, ndau wuov yietc nyungc jauv longx jiex. Mbuo yietv gorngv waac hnangv oc, mbuo yietv gorngv waac waaic lietc caux mbuo nyei ganh dauh mienh muoz-doic gorngv waac hnangv, mv baac waac cuotv daaih dangv ndaangc aqv oc. O, maiv duqv, se gorngv mv qiemx zuqc haaix nyungc nor, maiv dungx cuotv haaix ndau. Mbuo gengh jiez gorn naaic yie haiz yie gorngv, o, naaiv caux naaiv guaix guaix mv dauh mienh nyei sou maah, mv baac caux naaiv, naaiv dongc daaih caux naaiv daaih gorngv daaih oc, mbuo yie zatv maengh oc. Hnangv nor, muangx mingh muangx daaih zoux gau sic daaih wuov, wuov naaic fai haaix zanc haaix hoic heuc haaix dauh yaac haiz hnangv nor, heuc dauh yaac haiz hnangv nor. Nor se ninh gorngv dorng ninh mangc gaax, gorngv dorng ninh se daaih haiz mbuo nyei lietc mingh taux wuov dauh lov oc. Hnangv naaiv mbuo za'gengh buatc taux mv nzunc nyei jauv naaic, wuov cuotv daaih tengx mbuo liuz aeqv, bun mbuo buatc taux wuov tengx jienv mbuo yiem biauv nyei mienh aqv, wuov daaih duqv longx oc. Mv gunv yiem ndau yietc zeiz, gorngv taux naaiv oc, gorngv taux tengx nyei jauv yaac buangh zuqc taux kouv naanc nyei jauv naaic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, maaih dauh wuov doic ninh gorngv taux Ninh mbuo nor muangx waac nyei. Ninh mbuo maiv hnangv Janx, ninh gorngv ninh buangh Janx cuotv ndau, ninh gorngv, buatc ninh mbuo i hmuangv naaic buang jienv nza'baengx, ninh mbuo gorngv, Meih mbuo caux naaiv buang buang nza'baengx. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix zuqc buang jienv nza'baengx. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo sienx Tin-Hungh, yie mbuo sienx Tin-Hungh longx haic, yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndau wuov biou jienv yie mbuo, liuz yie mbuo mv zuqc hnangv naaic nor. Liuz ninh mbuo maiv muangx waac. Ninh gorngv 7 hnoi hnangv oc, 7 hnoi yiem naaic gu'nyuoz leiz-baaix gu'nyuoz daic cietv dauh mienh. Hnangv naaic weic zuqc mv muangx waac, mv muangx waac. Mbuo oix zuqc muangx waac. Ging-Sou mbuox mbuo muangx waac. Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Zinh ndaangc Ziouv Yesu njiec taux baamh gen zorc baengc nyei ziangh hoc nor, ninh gorngv heuc ndau wuov naaic gaax mbuo oix yie zorc nyei fai? Ninh gorngv oix nyei. Oix nyei nor, mv gunv jiex mv duqv sin, mv baac ninh gorngv hnangv nor oix nyei nor, jiez sin daaih nzuonx aqv. Aeqv, ninh gengh haiz jiex mv duqv mangc, mv baac haiz Yesu heuc naaic ninh ei jienv, ninh ei jienv naaic ninh jiez sin daaih nzuonx duqv aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux ei nyei jauv naaic longc jienv haic. Ei jienv nyei jauv, ei jienv Ziouv nyei waac longc jienv haic. Hnangv nor, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Aeqv, naaiv ndau wuov, mbuo buatc taux gorngv taux ei fai heuc mv deix naaiv, mbuo buatc taux yiem naaiv E^fe^so Ging-Sou naaiv, mbuo buatc taux Baulo oc, Baulo daux gaux bun taux wuov E^fe^so Zingh nyei jiu-baang, bun ninh mbuo ndau wuov maaih Ziouv Yesu Giduc nyei hnamv oc, yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. O, hnamv yie yietc zungv gorx-youz dorc nziex mbuo, mbuo yietc zungv juangc jienv ndau wuov hnamv taux naaiv oc. Da'yietv joux waac se yiem hnyouv naaic se ndo oc. Yiem hnyouv naaiv se benx ndo nyei hnyouv oc. Ndo nyei hnyouv nyei naaic daaih cuotv daaih.